KCS asong pen amethang asai Taralangso along pherangke amei kangni. Patumi arni kangsam porphai 2 apor malom KCS asong pen non kevangji Phaikuni achiklo niphai 27 lapen 28 2021 apharman Phapangjang Chongmaipi mate special conference kepadoponji aphan pura KCS asong asai along pherangke amei kepadopon. Labangso amei kepadopon nangkok lake Phaikuni niphai 27, 28 nini apharman Phapangjang Chongmaipi kepadoponji akenangsot along KCS tiripi amei asek kepabat aphuthak aron alo kelar pen kepatirponthu aphuthak lapen non kevangji mate nangkeleji 2024 aningkan katalonponji Sertalin mate Golden Jubilee kepadoponji aphuthak kachingki kachethanponji aphansi niphai 27, 28 arni Phapangjang Chongmaipi kepadoponji pu pensi pherangke amei kepadoponsi KCS amaiphu Chandra Sing Kro lapen chunbang Bidya Sing Rongpi atum ningjepon. Anparta kedamtang arni ahut TDP amei asek kelarponji puke un-edetlo. Athe corona avur keklangrok ajok chingraidunsi keme pu pensi mei phalongledetlo puta KCS amaiphu Chandra Sing Kro pen ningjepon. Aphi thu non kevangji 27, 28 arni Phapangjang Chongmaipi jutkoklo pulote Karbi Anglong pen angtan adim along non Longthom adim havar amei sitame kesengdamji aphan kachingki chethanji alamthe sitame ningjepon. Karbi akhei natma kedo adim anke senglap atenglo. Kesengsi adim Longthom do, lake Meghalaya, Madidur lapen Arunachal anchotlo. La Longthom sitame Chongmaipi jutkok pulote sengdampo pusi lamthe paklangpon. Mei along KCS amaiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi lapen ari sangho atum chetongdun. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Kothapon Jirjak Apangdak Amei along, Mahapet Bidung Kajutang Asong akongchunbang lapen chunbang banghini lapen kadokave pherangke atum, nelitum kadokave aphan kechengsi neli lapen Karbi Jutang Asong ahin pen jutang kachinghon akardom nangkepajirlo, kardom. Si pini apor nanglitum pen labangso Jirjak Apangdak Amei kopi pusi kedo akenangsot ma, labangso alamthe aphuthak than aphrang aphrang neli nanglitum kadokave aphan kachiningri lapen nanglitum aphan nangkachoro ke lahelo. Pini Karbi Jutang Asong ahin pen kepha labangso Jirjak Apangdak Amei along apor pi pen al nonkem chom sulap Jirjak Apangdak Amei kedo apor kali. Porphai 2 pulo tangte monit atum chuta chuta pen kesang apor. Kalau so kesang apor, nangtum kesang chibikok pen kevang apor nangchorolo. Havar amei kesengdam ta keseng-et asonsi dolo. Non kesengdam ke kelang abangke, ihin abangke Meghalaya, Malidur lapen Arunachal anchot. Anke ongdung adim abangke senglaplo, sila non kesengdamdeji adim anta nelitum labangso Chongmaipi jutdetlo tangte. Non nangkele December chiklo angbong abangke nelitum keseng pijutlappo, nelitum chesik ponlo. Lasi nangli nangchiningri abang lahenlo. Kevangjilang labangso Karbi Jutang Jubat Asong ahin kemang, Karbi akhei jutang kepachang ponji, Karbi akhei labangso kepangrum ponji, Karbi akhei aphan ning isi kevanji, laso akemang along nangtum kadokave pherangke atum ta nangcherap nangji chiningri. Lasi neli kechihek pen nangtum aphan puthot ning aklong pen kardom nangpajirsi neli nangte kardom. Sir, non an zonal ko